akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. الفاتحة إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين، وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، وإلى أرواح جميع مشايخنا، وخصوصا إلى روح سيدنا الشيخ محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح سيدنا الشيخ محمد أسعد البنجري، وإلى روح سيدنا الشيخ عبد الصمد البالباني، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم، أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي وآل النبي، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. الفصل الثاني في بيان درجة الحلال. الفصل الثاني في بيان درجات الحلال. Pasal yang kedua pada menyatakan segala derajat yang halal. Artinya di sini membicarakan gawian-gawian nang halal, napa-napa nang dibulihakan. Nah, ketahui olehmu bahwasanya harta yang halal itu terbahagi atas enam bahagi, jar sidin. Gawian-gawian, usaha-usaha nang dihalalakan oleh syariat, di sini dipadahi sidin anam di sidin. Pertama, halal segala harta yang diambil daripada kafir harbi dengan barang apa jalan mengambil akan dia itu. Pertama, jar sidin, halal, boleh. Segala harta yang diambil daripada urang kafir harbi. Harbi itu artinya kafir nang diperangi, kadada perlindungan. Sebagaimana jaka bahari itu zaman Belanda tu kan urang kafir kalo buhannya tu. Jadi mun kawa kita maambil napa haja, ambili haja ampun buhannya tu. Halal haja karena kita di dalam peperangan, tidak ada perdamaian. Kenanya ada kafir tu kafir zimmi ngarannya. Kafir zimmi itu kafir nang dijamin oleh pemerintah keamanan inya karena inya bayar. Urang kafir nang berdiam di negeri Islam dilindungi oleh orang Islam tapi inya bayar. Sebagaimana di zaman Nabi itu kan Madinah tu banyak orang Yahudinya. Nah, orang Yahudi nang kada berperang, nang kada memerangi, banyak jua di Madinah tu nang jadi sahabat Nabi, maksudnya jadi nang tetangga Nabi berhutang ke situ, kemudian masih, artinya napa ngarannya tu, badamai lah. Tapi buhannya tu bayar. Bayar inya, nah itu ngarannya kafir zimmi. Itu kada boleh kita ambil harta-hartanya. Sebagaimana orang Cina badiam di Banjar ni, ya Allah, misalnya tu, inya kada, kita kada berperang lagi lah. Ada lagi ngarannya kafir harbi, kafir zimmi. Ada ngarannya kafir muahad kena. Kafir muahad itu urang kafir nang selama inya bertugas, inya aman. Jadi caka waktu berperang tu, anu, urang kafir ada dikirim ka Indonesia. Nah, jadi selama inya nang berapa hari, seminggu, inya bawa suratnya. Ulun utusan raja Cina misalnya jarnya nih. Kita kada boleh membunuhnya tuh. Selama inya nang bertugas di situ, aman inya. Itu kafir muahad ngarannya. Jadi di sini nang pertama harta segala harta, halal segala harta yang diambil daripada kafir harbi dengan barang apa jalan mengambil akan di. Pokoknya di dalam, kalau orang berperang itu ampun musuh tuh boleh aja kita ambil. Nah, halal aja barataan, kendaraannya kah, mobilnya kah, senjatanya kah. Tetapi jika ada harta yang diambil daripada kafir harbi itu dengan berperang daripada sultan atau harta fai, maka tiada halal melainkan kemudian daripada dikeluarkan akan khumusnya. Jadi amun harta orang kafir ini diambil dengan cara berperang, berubah hukumnya sudah. Ngarannya harta ganimah. Harta ganimah. Nah, nang kaya ulun sebut tadi tuh, artinya napa ya? Musuh ini membawa macam-macamnya jua. Langkap inya membawa barang-barang inya macam-macam. Pokoknya segala napa yang dibawa musuh di dalam peperangan, lalu musuh kalah, semuanya tuh ganimah. Termasuk bininya, anaknya, itu inya berbagi kena tuh. Jadi budaknya boleh tuh. Nah, jadi bini membawa tiga ikung, napa nih jar? Oh, ini ulihan tadi tahu lah jar. Nah, itu orang berperang memang kayak itu dan itu dibolehkan. Nah, cuma kada boleh mengambil badahulu. Ini ngarannya ganimah, harus sultan nang membagi. Nang bakuda lain, nang bajalan batis lain. Kena ada pulang nang membunuh orang nang, kan kadang-kadang musuh nih senjatanya lengkap segala macam-macam. Nang di awaknya tuh itu lain harta ganimah, itu hanya harta salab. Harta nang ada di awak itu nang berhak adalah nang membunuh itu. Caka musuh ini kita perang tiba misalnya bakalung inya ya kalo, kemudian pedangnya itu siapa yang membunuh ini jar Nabi. Jadi jar nang sahabat ulun tadi. Nah, tu nang di awaknya jar Nabi jatah ikam. Tu lain tu lah yang ganimah. Nang ganimah tu nang kada di awak, nang talapas. Kuda binian, kemudian pulang nang barang-barang berharganya. Nah, itu jatahnya kena dibagi, kena ada pembagiannya. Atau harta fai. Harta fai ini sama jua di dalam peperangan jua nih, cuma belum berperang lagi. Bukahan musuh sudah, tatinggal kendaraannya, tatinggal mobilnya, rumahnya, saisinya tuh. Kada saat berperang, musuh bukahan sudah. Nah, itu pun juga dibagi jua, kan ada pembagiannya jua. Kada boleh mengambil badahulu. Kan misalnya kita hendak menyerbu musuh, misalnya tuh jaka berperang nih. Kadada lagi orangnya jar. Ada kendaraannya, ada ini, nah, ambil. Nah, itu namanya fai, harta rampasan jua itu. Maka tiada halal melainkan kemudian daripada dikeluarkan akan khumusnya atau seperlimanya. Nah, seperlimanya tu jar kita tu kena dibagi kena. Gasan nang nabi, cakaan komandan kena. Gasan apalagi bubuhan nang habib-habib ada dapat tu kena. Banu Hasyim, Bani Muthalib, urang yatim-yatim, urang miskin-miskin, kemudian pulang urang musafir-musafir tu dapat bahagian kena inya. Nang tinggalan di rumah tu, bini prajurit barapa dapat, ada kena pembagiannya. Itu napa ngarannya tu? Nang ganimah tadi. Kada boleh maambil badahulu. Kan di zaman nang nabi-nabi bahari itu ganimah tu kada halal. Imbah diambil, dikumpulakan, kaina Nabi badoa, "Ya Allah, amun perang kami ini diterima oleh Engkau, ya Allah, terimalah persembahan kami." Kada lawas api, wur, habis langsung. Napa haja dikumpulakan dulu. Jadi kada kawa dinikmati tu. Tapi di zaman Nabi kita halal jar Nabi kita. Nah, jatah ada nang dapat nang kupiah amas misalnya, ada dapat nang macam-macam. Kalau di zaman nabi-nabi sebelum Nabi kita, harta ganimah itu hancur dapatnya api. Tanda bahwasanya perang itu diterima Allah Ta'ala. Lalu pas Nabi badoa, sakalinya kada tabakar nih harta ganimah nih. "Ya Allah, mun pian tarima, cepat ambil nih, nah, nih usaha kami nah." Kadada. Jadi jar Tuhan, "Wahai Nabi, tu ada nang pengkhianat di situ. Ada nang maambil badahulu. Jadi makanya perang buhan pian kada diterima." Nah, yaitu nang ngarannya kayapa mancarinya. Masing-masing basalaman. Siapa nang tajarikit tangannya, berarti ngintu buhan ngintu tu. Jadi panglima-panglima misalnya nang saikung 20 sini berapa pasukan, panglimanya aja nang disalami. Oh, sakalinya ada tangan panglima nang tajarikit, nah berarti itu anak buah pian maambil tu, cari ya lagi sudah. Imbah tatamu sakalinya maambil mahkota, mahkota raja nih nang kan raja dibunuhnya mungkin bahari tu, akhirnya disimpani kan, sayangnya nih larang harganya. Nah, imbah dicari sakalinya tatamu, kumpulakan, ditumpukan tadi, ya Allah terimalah perang kami, persembahan kami. Hus, hangus langsung. Nah, kada kawa dimanfaatakan, kaya apa haja banda itu larangnya, amas nang kaya apa haja, tabakar doang sudah. Tapi itu tanda perjuangan mereka direstui oleh Allah Ta'ala. Kadada hasilnya. Di zaman Nabi kita, bagi. Nah, itu. Dan itu halal, jar sidin. Dan dibahagikan kepada orang yang mustahik akan dia seperti yang tersebut kitab Al-Fai wal Ghanimah di dalam kitab-kitab fikih. Dan tiada halal mengambil harta kafir yang diamankan. Nah, buhan Cina bajualan, habis barangnya diambili. Orang kafir aja. Kafir muahad. Nah, ya tadi tu nang urang nang dapat jaminan. Siapa ikam? Nah, berarti palang merah, palang simpang ampat. Ulun buat surat, Pak ai, jar. Oh, selama inya belum sampai suratnya, itu aman aja inya, kada boleh dibunuh. Peraturan bahari itu. Dan itu Nabi nang mamadahi kaya itu. Siapa nang mambunuh, jar Nabi, urang nang diamankan, kaina inya digantungi dengan bendera-bendera liwa, bendera pengkhianat kina. Bila urang tu mambunuh kafir nang diamanakan nih, kaina digulungkan kina urang-urang nang pengkhianat situ. Artinya lain urang Islam lagi sudah. Melainkan dengan sebenarnya, maksudnya kecuali si urang kafir nang diamankan tadi tiba-tiba berkhianat inya, berdusta sakalinya, sakalinya membunuhi urang, bamasuk ka daerah urang Islam, bapadah membawa surat negara, nah, ulun anu selama ini dapat surat sudah dari kedutaan misalnya, sakalinya membawa bom. Urang kafir tadi. Nah, itu mau kada mau kita ketahuan, tangkap lagi sudah. Kecuali dengan sebenarnya, jar sidin. Itu halal. Ini kadada lagi pang wahini sudah leh. Wahini kadada lagi sudah itu sudah. Kecuali kaina ya Allah mungkin terjadi peperangan kah apakah. Dan nang kadua harta derajat nang halal nih pulang nih. Harta yang diambil daripada segala galian. Nah, nih urang menambang. Galian-galian. Dan harta yang diambil daripada menghidupkan hutan. Nah, bahari kan urang kadada ampunnya belum tanah tu leh. Siapa nang tadahulu mahidupi tanah nang mati, lalu sakahandak ai maukur saurang, nah, ini tanahku lah dari sini sampai ke sana aja. Tapi nah inya mau dilingainya, nah itu halal itu tuh. Wahini hati-hati malingai ampun urang. Datang ampunnya di grosir, nah, urr, jar, tanahku jar, nah. Ada aja ampunnya tuh, paling kada wahini ampun nagara. Buhan nagara sugih-sugih mana nah Haji Badrin. Nah, absen nah. Nagara tuh pang ampunnya sudah. Bila kadada ampunnya, ampun nagara. Nah, ini ngalihnya tuh. Kalau dalam hukumnya pian halal aja itu. Kadada ampun manusianya, kadada. Nang di hutan mana aja pasti ada ampunnya. Ya ampun nagara tadi. Sugih-sugih nagara walaupun bajual panci, bajual kumpur, nang anak waluh tajual, mun takana miskin tajual dapur jua urang, memang dasar panjualan urang kaya itu. Nagara jua tuh manjual di dapur-dapur tuh. Jual anak, jual anak waluh. Jadi harta yang diambil daripada segala galian. Jadi kita menabuk-nabuk tanah misalnya, tatamu anu aja emas, itu halal tuh. Tatamu intan, halal banar itu. Nah. Atau harta yang diambil daripada menghidupkan hutan. Nah, kita bajual nang kayu, ya bajual napakah di hutan batatanaman, tuh halal. Tapi tanah saurang nih lah. Ya, jar ulun tadi mun urang bahari cari kayu ja ka Kalteng situ tuh halal ai, rrrr, sudah tabangi urang ai. Wahini membawanya kada kawa, polisi banyak bejagaan sudah. Mun dahulu urang halal aja itu, kada salah urang itu tuh. Dan harta daripada mengambil buruan. Nah, katikan sinapang angin misalnya, bum, ya, tapi burungnya membenama burung si anu, ya jangan ditimbang-timbang, itu tuh ada ampunnya sudah. Mengambil buruan, apanya kah? Manjangan kah? Apalagi jurang tuh banyak macam ai urang nang katuju beburu nih. Sama ada binatang daratan atau binatang lautan, itu halal muunjun. Nah, jangan muunjun di sini, jar. Itu nang alihnya tuh ditulisi urang wahini. Bila banyak iwaknya, jangan mangacar di sini, jar. Mun di anu leh, dia mah jangan mangacar, jar. Ini namanya itik di bawah itu saja. Soalnya ada ampunnya itu sakalinya. Kadang-kadang nang pahumaan nang luas tuh leh, di kampung pahumaan luas kalo. Kayanya ditulisi urang, jangan maunjun sini, jar. Jaka lain saurang kada baistilah jua, nya iwaknya dasar kasituan inya han. Lain saurang maulah sumur, ya lo, talaga, bisi talaga ngarannya tuh. Nah, situ wajar. Ininya dasarnya di mana kah iwak tuh? Padahal halal haja itu tuh. Nah, kecuali ya tadi ada ampunnya. Urang bakulam iwak diunjuni. Ya, di mana tuh jadi Pondok Yasin nang hilang seberataan, pahadangan libur 2-3 hari habis sakulaman hilangan. Kada diunjuni tuh disatrumi kalo jar. Mun diunjuni kadanya sahari 2 hari mah 500-600 ikung satrum buhannya itu sudah. Nah, itu haram am ya lah. Ampunnya urang, ada ampun urang. Nah, sebenarnya kalau kita di sungai maunjun, di laut misalnya, di pahumaan maunjun, apakah itu halal aja iwaknya tuh? Kadada ampunnya iwaknya tuh han. Saja nang bakurung haja ampun tuh urang diambili. Kada boleh itu. Jadi hak ada ampunnya sudah, sebenarnya halal, halal sebenarnya. Nah, urang nang nalayan-nalayan tuh di mana haja inya mencari iwak, halal aja itu. Kadada hukumnya, cuma ya wahini han ya kalau dibatasi urang ti mencari ampun, tangkap urang tuh pang sudah. Dan harta yang hasil daripada mengambil kayu, ya di mana bang pohon misalnya, nah, ka apa ngarannya tuh, mencari ka mana ngarannya, sampit bahari itu ya, pelangka mencari kayu misalnya. Nah, halal aja tuh urang maulah rumah macam-macam, boleh aja. Yang mubah sama ada di hutan atau lainnya, di mana aja tuh boleh tuh. Cuma ya jum tadi asal ini masih belum ada ampunnya lagi. Amun ada betulisan sudah para si anu, karit si anu ja. Aro habis gatahnya diputiki urang tarus. Nah, itu lain itu. Dan harta yang hasil daripada mengambil rumput. Nah, kita mencari rumput ini kan kadada ampunnya jua rumput itu. Ada kan nang batanaman rumput? Kecuali nang taman hias, ha, itu lain pulang itu nih, nang rumput nang biasa. Nang di higa-higa nang masjid nih siapa manunya tuh? Anu, jangan diambil tuh jar, tuh kada boleh marumput situ jar. Bagisan apa garang saurang dulu, bisi sapi kada apa kada kita iya ambil. Nah, halal itu sebenarnya tuh lah. Cuma mun ya mun di tanah urang tuh mau kada mau bepadah ya Allah. Jangan jua sembarangan di higa rumah aja. Siapa manaiki puhun niur nih, sakalinya ada urang, halal kalo jar. Halal kalo di sini guru aja. Bah, ini kita anu bapadah kalo kota tanah taambil nang pisang urang kah, taambil apa ngarannya bilungka urang kah habis. Nah, jadi rumput ini nih maksudnya tuh nang rumput bebas kaya itu nah. Amun nang ada nang di pinggir jalan tuh kadada ampunnya kalo itu. Nah, tabangi aja kita daripada nang tabuang jua, ada nang beisi sapi misalnya, iya malaran ai kita belingai han pahumaan surang tuh misalnya. Atau daripada mengambil air, halal jua, atau barang sebagainya. Ini nang kada diampunnya nih lah. Maka sekalian itu halal dengan syaratnya. Maksudnya dengan syarat itu tuh dengan syarat kadada nang memilikinya gitu. Maambil air aja, banyu liding bungkas, mun urang diambilnya boleh jua, nya ada ampunnya sudah. Sumur, urang manabuk sumur, halal kalo jar banyu tu jar. Padahal inya ada ampunnya itu. Maksudnya di sungai-sungai yang lah itu tuh. Dua, jadi itu boleh aja maambil tu barataan. Itu termasuk usaha nang halal. Tasarahnya inya, tasarah aja kena tu banyu tadi imbah dicibuknya, digayung, dikumpulakannya, dijualnya tu lain pulang itu tuh, tasarah aja itu. Cuma secara umumnya itu adalah usaha nang dihalalakan. Boleh aja maambil, kada haram tuh. Asal kadada ampunnya tadi. Masih umum lagi ampunnya tuh, kadada memilikinya lagi. Nah, Tapi ya jar ulun mun wahini bilang kadada lagi nang kadada ampunnya tu leh. Ka ujung Gunung Manggis, ujung-ujung sana tu ada haja ampunnya pian. Coba ni anu, mana anu pangarannya, maulah pundasi di tanah kosong, kada lawas ada tangi urang. Di ujung paling di bandara-bandara tu nah, ujung ka sana lagi ada haja ampunnya lagi jua. Nah. Kadada nang kada ampunnya tadi. Habis. Dan ketiga, harta yang diambil dengan keras, dipaksa. Yang digagahi, maksudnya nang dipaksa kaitu, mengambil harta dengan apa? Halal jua termasuk nih lah. Harta yang diambil dengan keras, yang digagahi, nang dipaksa dengan sebenarnya, tapi bujur memaksanya nih. Napa contohnya? Seperti mengambil harta zakat daripada orang yang tiada mengeluarkan akan zakat. Jadi kita nih orang bahari itu kan makanya nih panitia amil-amil tuh jurang makanya mana ya Ustaz lah bacatatan setahun badahulu pada nah ini siapa nang baduit nih, haji si anu, haji si anu, itu melapor dulu. Jadi berapa pian, jadi jar nang nuikum, jar nang buhan panitia nih. Umpat batakun nih sampai kah sudah pian nih? Belum mang lagi nih jar, kena bulan kinanya sampai. Nah catat, nah kena kami datangi pulang lah, nggih jar. Nah orang bahari kaitu diambil, jadi berterima kasih lawan maambil nih. Wah ini bila nang diambil-ambil itu, napa ikam salah ku ai jar. Sarik. Berterima kasih ada nang mahitungakan, ada nang mahitungakan. Jakanya kaitu pian kadada urang fakir miskin di Indonesia nih lah, jakanya bazakat bujur-bujur tuh. Tapi kenanya zakatnya taputar di situ-situ haja ya kalo, diserahkan lawan dangsanak, diserahkan lawan kawan nang bajual itu jua di subarangan tadi tuh. Nah, jakanya diunjuk lawan urang-urang nang bujur-bujur nang berhak nih, kada lagi tahun kina inya bausaha sudah. Begawi inya sudah dengan ulihan zakat tadi tuh. Nah, ada nang kada mengeluarkan zakat, paksa. Ada petugas polisinya, misalnya polisi zakat ngarannya misalnya. Bolehlah inya memaksa lah, halal tuh duitnya tuh. Nah, atau mengambil harta yang lazim baginya, memang dasar haknya atas seseorang seperti nafakah yang wajib atasnya. Nah, anak nih, bah, duit. Jar bini, ulun ni paling kada sebulan tu sebuting baju, bajatah berapa membari seanu, ayo jasa 500 sebulan yang aja. Pas tanggal 1 inya belum dumpit pina kancang sudah. Ayo sini. Boleh lah kaya gitu lah. Bolehnya padahal. Hah? Hak inya tuh, jangan kita astagfirullah, durhaka lawan laki ko. Kada boleh ikam itu. Inya ada haknya itu. Kita mengungkusi bini wajib, mengungkusi anak wajib. Cuma ya jangan kita, makanya kita lajari jua anak nah, ija ada aja mun abah baduit kada betah abah mamalarakan nah. Mun gasan ikam jua abah ni begawi, gasan ikam jua sayangai. Nah, ayolah, tulak ke Pelaihari ke mana-mana, ya Allah. Nah, gasan ikam jua kada betah. Kada salang ditakuni ya abang ni, dapat haja ikam kena. Ini jadi tuyul badahulu sudah. Hanyar mandi hilang tiga lambar sudah. Lalu ai lagi lah lelaki ni manyimpannya di salapit-salapit mana kah, kadang-kadang manimbai kada sengaja tuh jaka pelapon hilang, tanggung tikus, maka sakabat hilangnya. Mana nih jadi sekali sudah nang bebungkar pelapon, ah ya ada duit bakabat ja. Hilangan nolnya sabiji-sabiji, kada tapakai lagi am sudah. Nah, jadi itu jadi boleh aja bini tu lah, cuma jangan, nah, dangarlah aja laki kau lah aja. Tuh nah, boleh harta yang diambil dengan keras, yang digagahi, di antaranya contohnya memang mengambil harta yang lazim baginya seperti menafakahi yang wajib. Jangan sampai dasar ulun tiga tambalannya sudah. Bapadah aja tiga tambalannya ento, aku kan kada suah nukar baju jua ento. Nah, itu bolehnya sebenarnya boleh, cuma ya nang bini nang salihah ya Allah, kada usah lagi nang memaksa-maksa, sesuai lawan nang kitab ya. Kita kan kada sesuai jua kita. Kalau kita kada sesuai lawan kitab, kita ada almanak di kalambu tu baandak tanggal 1, tanggal 2, tanggal, nah, bagaris, garis habang misalnya. Nih, belum lagi jar. Jamak takdim belum lagi, jamak takhir belum lagi jar. Uma jar bini aku ni napa nang diulah ngintu haja kah jar. Misalnya tuh, jadi masih anu haja, toleransi haja barataan. Mun malihati pina ada baduit, ayo tulakan bajalanan misalnya atau balanja napa. Mun pina kada baduit, dah hadangi baduitan dulu. Nah, jadi lalu ganal pahalanya tuh. Pahala nang si bini ini ganal, kenapa inya mau batoleransi nih lawan si laki nih. Si laki pang jua bilanya ada duit kada badusta. Ya, jadi laki ini bapadah kada baduit tarus. Tanggal tuha kada baduit, tanggal anum bapadah kada baduit jua. Lalu ai bini ini, bah, ini kada kawa. Lalu maambil badahulu ai inya sudah. Nah, itu jadi jujur aja barataan tuh, ya, kaya itu tuh. Atau wakaf atasnya. Nah, memang jatah wakaf jar, misalnya kuwakapakan jar. Jadi sakalinya kada jar, maka kita ada surat manyuratnya misalnya nih. Nah, itu pentingnya tuh pulang tuh. Nang surat manyurat nih pulang. Sudah ada nyata sudah, tuh boleh kita gagahi sidang, ayo boleh sidang. Nah, mudahnya kaya itu tuh han. Karena wakaf itu kan kada diampunnya. Wakaf tuh kada boleh baanu. Ini ada urang aja bawakaf tuh kena lah. Sementara aku hidup ya, kada boleh kaya itu. Nih lah tanah nih gasan anu pian, tapi mun aku sudah nang pina parlu ulun ambil gin aja. Menjami ngarannya itu. Mun wakaf tuh terhenti, wakaf tuh stop dah. Lain ampun pian, lain ampun si anu. Ini ampun masjid misalnya. Dah itu selamanya tuh sudah. Kada kawa dijual. Misalnya nih lah, nih tanah wakaf masjid kita nih. Seandainya hancur jua tuh masjid nih, kita boleh sembahyang tahiyatul masjid lagi jar Ustaz Nurdin tuh lah. Ini dihancur urang masjid nih, dan urang mawakafakan gasan masjid sini. Lalu dihancur masjid nih, lalu kita handak sembahyang tahiyatul masjid, boleh sini sudah. Bapahala itikaf kita boleh, walaupun kada ada bentuknya lagi, karena wakaf masjid itu tuh selamanya. Selamanya sudah, sampai hari kiamat tuh pang sudah. Kada boleh lagi diambil-ambil sudah. Nah, itu sebenarnya tuh nang kaya itu tuh. Jadi kada ada istilah sebenarnya mun jaka urang beilmu tuh lah, anu, ahli warisnya kena maambil pulang. Kada ada lagi sebenarnya kaya itu tuh. Udah lagi itu jatah almarhum nang mawakafakan tuh pang sudah. Nah, itu. Atau sebagainya dengan syaratnya yang tersebut di dalam kitab-kitab fikih. Dan keempat, segala harta yang didapat daripada berniaga, daripada berusaha dengan syaratnya. Sudah kita panjang lebar masalah berusaha, berdagang semalam tuh. Seperti yang tersebut dahulu, itu pada bicara jual dan beli. Nah, handak tahu, baca pulang bahasa. Baca surang maksudnya, kita kada maulangi lagi sudah. Tiwas kada turun, ya Allah. Dan kalima, harta yang didapat daripada sadakah. Nah, halal jua tuh. Nah, bari pian jar. Halal aja. Kok sudah ditakuni lagi halal lah tuh. Nya iya sudah. Gasan kita halal, gasan sidin, maksudnya sidin dari mana kah tuh? Untuk kita halal sudah. Nah, cuma jar ulama tasawuf nih lah, ulama tasawuf ini takaras pang masalah pambarian urang tuh. Ya, nang semalam jar kita tuh, bila inya nang urang nang mambari ni baik haja, zahir batinnya kita tahu, tuh kita kada usah batakun-takun lagi, langsung terima. Bila urang nang pina ragu-ragu, kita mun kawa kada diterima, mun kawa, tapi mun pacang tersinggung, ambil aja. Nah, itu dari ihtiyatnya tuh. Atau paling kada jangan diulah makanan, jangan dibawa sembahyang, tukarakan sandal WC aja. Barian nang kada pasti tuh han. Nah, hadiah daripada wali kota anu 50 juta rupiah jar misalnya, baampikan urang barataan. Nah, jadi jar wali kota ini pandalawan nang sing tuh anu bakas nang pambatuan dulu pang dibariakan ke sini jar. Nah, jar kita ini nah mau kada mau tuh ulahkan ka WC ya lagi sudah. Ulahkan ka aspal kah, jalan kah, nanya cuma dimanfaatakan jua di situ. Cuma jangan jadi sembahyang, jangan jadi nang tempat bujur-bujur nang gasan beribadah tuh. Karena ada hadisnya kalau bila sadikit haja semalam tuh leh, sadirham haja kada sah sudah. Sadakah barian urang itu halal banar. Dan harta yang didapat daripada pambarian orang, nah, ya jua tuh sama haja kawan lawan sedekah adalah. Dan harta yang didapat daripada hadiah, nah, sama aja nih barian sadakah, hadiah. Kalau sadakah ini ujar nang kada mampu, nah, disadakah aja. Tapi kalau inya hadiah ini sama-sama kawan kadang-kadang tuh, nah, ulang tahun, padahal kawannya sugih jua, cuma nah hadiah aja. Kalau sadakah tuh biasanya orang kada mampu diberiakan sadakahnya. Kalau inya hadiah itu nang sama-sama mampu aja. Itu halal barian-barian orang nang kaya itu tuh. Dan harta yang didapat daripada wasiat orang, nah, aku kena anu lah, tuh nah, Tolong ai pian sampaiakan mobil tu gasan sidin kena jar. Nah, ini hadiah. Wah, sugih mangajut sakalinya dapat Alphard sabuah. Wasiat arwah nang sugih, nang bos batu bara nang mati semalam jar. Nah, pian dapat baru aja misalnya. Nah, tu halal kada itu? Halal itu bariannya tadi tu. Maka sakalian harta itu halal dengan syaratnya. Artinya dasar bujur dibarii kaitu nah. Nah, nang basadakah dasar bujur basadakah, ampunnya nang disadakahakan. Nya syaratnya tu maksudnya boleh kita membariakan ampun orang tu dengan syarat ampun saurang. Nah jar, jam tangan gasan ikam jar. Sakalinya isuknya, mana jam tanganku jar, kubariakan wan si anu jar. Nah, itu kada halal, kada jadi itu. Dikit lagi kita habisakan. Dan keenam, terakhir, harta yang didapat daripada pusaka. Ini pusaka ni maksudnya nah, anu, apa ngarannya tuh? Warisan. Nah, warisan-warisan. Maka itu halal dengan syarat bahwa adalah orang yang dipusakai itu daripadanya itu mendapat harta itu. Artinya memang jatah inya daripada jalan yang halal dengan syarat adil pada bahagian antara segala yang mempunyai pusaka itu. Nah, ini urusan waris mawaris nih. Nah, jadi banyak batinggalan duit misalnya, lalu dapat sa-M saurang ya lah misalnya tuh. Takun pulang lawan guru nih, halal lah guru lah jar. Ikam dapat saitu dasar pembagiannya lah. Inggih ulun dapat saini pang, sudah si anu pang, bibinian kaya apa, separuhnya satu aja. Nah, mun dasar memang sudah hitungan warisnya saitu tuh, iya, barakah tuh duitnya tuh. Halal, halal bujur tuh. Lain menguluh jurang tuh, nang kadang-kadang tuh pian nang warisan-warisan nang ini kada hakun membagi. Dangsanak tuha kada hakun mahitung nang ini. Menguluh misalnya nih, akhirnya nang dapat surangan lagi. Nang ading-adingnya nih kasihan, nang bibinian nih tatap haja bajual sayur. Padahal jakanya dapat tuh nukar rumah inya, cuma dangsanakku nang ini aja kada mau membagi. Nah, jadi kada hakun tu pang sudah. Nah, ujar urang bilanya kaya itu tuh harta warisan ni bila inya kada sesuai bagiannya, kada babarkah, kada lawas habis duit ini tadi tuh. Nah, kada lawas jua urang panas, duit panas karena inya kada sesuai lawan aturan. Si almarhum nang ini nah malihat anak bakalahian di atas, masya Allah, bapapanasan, bamacam-macam karena duit nang ini seharusnya bagi gitu. Dibagi sudah, kada mau membagi nih. Ya nang kada lawas tuh, ya Allah, jar nang di bawah nih, bakar aja gudang tuh sudah. Kada lawas maladum kumpur gas. Habis lawan cangkir-cangkir hangit barataan. Nah, habisan barataan, kada dapat lagi. Ya itu jurang tuh nang harta warisan nang kada sesuai itu panas, artinya kada babarkah. Tapi mun inya sesuai bagiannya, babarkah. Nang kadua, jar ulama kita sebagian mengatakan nang maulah warisan tu kada babarkah tu di antaranya kita nang bausaha nih kada basambahyangan. Nang mancari duit nang sampai 2-3 M tadi nih, sidin arwah tu kada basambahyangan mancari duit tu. Pas meninggal dunia, ya nang anak pakalahian tu nang barabut macam-macam tu kada babarkah jua. Tapi munnya dasar bausaha bujur-bujur, sambahyangnya digawinya, pangajian sagala, jumatan kada suah tatinggal, sesuai dengan aturan nih, sampai ka anak cucu tarasai barataan tu. Kadang-kadang jadi baganal lagi usahanya. Padahal ya dapat semalam 10 juta haja, wahini sudah 2 M-an sudah ja. Arwah tadi membagi ja. Nah, itu dasar sidin, dasar anu urangnya apik banar lawan agama nih bujur-bujur. Nah, babarkah tu usaha tu. Kemudian adapun sesuatu ain yang maujud atas bumi terbahagi atas tiga bahagi, maksudnya nang harta nang pusaka apa ngarannya tadi tuh, galian-galian itu terbahagi kepada tiga, insya Allah di minggu akan datang, insya Allah. Mudahan panjang umur, sehat walafiat, dan mudah-mudahan rezeki kita dimudahkan Allah Ta'ala, hajat kita dikabulkan Allah, ilmu kita diberkahi Allah Ta'ala, anak-anak jadi anak yang saleh, salihah, barataan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة دائمة في الدين والآخرة. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا مباركا في كل يوم ونقص إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. الحمد لله رب العالمين.